Nokkuð smá þessu. Setur bara þennan veit og það breytir ekki. Ok. Það er einhvern veginn aftur. Fyrst tölum við og skrifur tilhjómsögur. Hvað er svona tilhjómsögur? Já, tilhjómsögur. Hvað er svona? Nei. Skrifur bara næstum við. Skrifur og... Já, ég skil. Og það verður þetta bara búin og verður bara búin að skrifa það og þrjá með það. Já, það skrifir svona kannski. Já. Þetta að ég skrifa það? Nei, bara nafnið og nýstölu. Það er maður að stefna upp á það.
Ég var bara alltaf krassjum því ég var bara að hugsa á blæði. Ég
eitthvað niður sko. Ég ætla að lifa þennan reynsluna. Það var þennan reynskrifa listan sko. Reynskrifa listan og þetta er Þetta er bara voða fínt hjá þér. þetta er eitthvað tilbúið og brúið sem alveg dræði það sko. Ég bara vill ekki að fólki bara að vera tilbúið og svo ímyndar að maður líka 1.000 tvær og 2.000. Þetta er ekki tilbúið. Já. Our reputation. Ég klikka á þessu. Mótinu seinkar örfáar mínútur. Mótinu seinkar örfáar mínútur. Ótiltekin tímaeining. Já, þeir eru bara að nota hvað með sig. Kona. Við Jói og Mæja vorum að skoða þetta og okkur finnst þetta pínu unreasonable verð með vaflan kostið. Nei, hugmyndin var bara að kaupa bara bolla og bara gengur bara í kaffi sko. Bara á fyll? Bara á frí áfylling. Frí áfylling. Já, og tínum bollanum, þá ertu bara að kaupa annan bolla. Ok. Það er það sem vorum að hugsa sko. Það make sense. Ok. En má ég fá pennan aftur þetta því ég ætla að... Já, endilega, sko. Ég man að sko. Ég var bara að hugsa upp átt með þessu sko. Já, en bara... Já. Rísmónu? Já. Það er enn hérna, það er bara svona... Ég skal segja, ég var að hugsa upp átt. Þinn eðast kókum okkur saði hann inn í Íslandi. Það enda um borðið. Já. Staffið það.
Ég skil honum svo með vatni í. Það er skóla fyrst árunum og... Stómarar og stangamenn með að koma sér fyrir. Heyrist illa í mér? Ok, það er bara að sleikja mikrofónum gærilega. Já, það var bara. Já. Það er ekki bara að byrja þetta eða? Jú, ég hefði bara að fá fyrsta keppandi hérna. Já, við getum bara að fara að gera það. Bara að fá hérna fyrsta keppanda. Það er Dagmar. Það er Dagmar, já. Og eftir henni er þetta. Mótið fyrir alveg að hefjast. Fyrst á pall er Dagmar Ragnarsdóttir. Hún veður 35 kíló. Eftir henni er Edda og Margrét. Þú voru að tilkynna líka. Það er duglegur að kalla. Þeir eru á eftir að því að mjög eitthvað, já, þetta dettur út ekki síðan, eða þetta uppfæðast ekki. Þetta uppfæðast ekki.
Eru stangamenn klárir? Eru dómarar klárir? Allt klárt? Hefur við fara að byrja þetta? Já, þetta eru fyrstu þrýr. Hefur þá ekki bara að byrja? Fyrst á pall er Dagmar Arnarsdóttir. Stöngin er klár fyrir Dagmar Arnarsdóttir, 35 kíló. Eftir henni er Þetta var nú svona. tilkynna þannig að þið veitum. Já, flott hjá henni. Það eru 3 hvít. Næst er Edda Magnúsdóttir og eftir henni Margrét Valdimarsdóttir. Edda byrjar 37,5 kíló. Það þeir náttúrulega vita það ekki. Við erum tilkynna það líka. Já, ok. Stöngin er klár fyrir Eddu Magnúsdóttir og mér skilst að þetta er Íslandsmet. Gefum henni gott klapp. Já, löglegt, hvað segir dómarar? Það er allt hvít. Næst er það Margrét Valdimarsdóttir með 45 kíló og eftir henni er það Ólöf Rós Káradóttir. Það er alltaf einn, sjálf. Guðin hjá þessu. Hrefna, ok. Stöngin er klár fyrir Margréti Valdimarsdóttir. Já. Og það er gildilegt það. Næst er það Ólöf Rós Káradóttir með 55 kíló. Eftir Ólöfu er það Elsa Pálsdóttir. Stöngin er klár fyrir Ólöfu Rós. Margrét tekur bara 45 metr. Já. Það er ógilt. Ógilt. Are you done organizing? What? I've organized it before. Já. I've organized it before. Og það er gildliftað fyrir Ólöfu. Næst er Elsa Pálsdóttir með 60 kíló. Eftir henni er Hrefna Rósa. Stöngin er klár fyrir Elsu Páls. Koma svo. Why does it feel so weird? No, can't I do that while you do organization? No idea what's wrong. Oh, it's done for now.
Já, flott Jóhanni. Og það gild og örglifta. Næst er það Hrefna Rósa með 60 kg líka á stönginni. Eftir henni er það Sigurjónsdóttir. Maður getur ekki að reyta þessi brandari þessu sko. Maður getur ekki að reyta þessi brandari með þessu. Stöngin er klár fyrir Hrefnu. Og það er gild lyfta hjá Hrefnu. Næst er það Sigríður Sigurjónsdóttir, hún biður 62,5 kg. Og eftir henni er það Rebekka Silvía. Stöngin er klár fyrir Sigríði. Og dómari segja gild lyfta. Næst er það Rebekka Silvía með 62,5 kg á stönginni. Eftir henni er það Sigurður Ásthildur Andersen. Stöngin er klár fyrir Rebekku. Og dómar segja gild lyfta. Þá er það Sigurður Andersen, hún biður 62,5 kg. Næst eftir henni Brynhildur. Ég lesa tvær, Tveir. ekki bara næstu. Já. Og eftir Brynhildi er það Lára Bogi. Stöngin er klár fyrir Sigríði. Já, gild lyfta. Næst er það Brynhildur með 62,5 kg. Eftir henni Lára Bogi og svo Sigríður Snorradóttir. Stöngin er klár.
Og það er gild lyfta hjá Brynhildi. Næst er að Lára Bogi Finnbogadóttir og hún biður 67,5 kíló. Eftir henni Sigríður Snorradóttir og svo Ásta Margrét Heimisdóttir. 67,5 kíló fyrir Láru Bogi. Hver var þetta sem var að gera? Stöngin er klár fyrir Láru Bogi. Brynhildur var að gera. Ok. Já, fyrst létt hjá henni, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta hjá Láru Bogi. Næst er að Sigríður Snorradóttir með 72,5 kíló. Eftir henni er það Ásta Margrét og Þórunn Brynja. Stöngin er klár fyrir Sigríður Snorradóttir. Já, fyrst létt, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta. Næst er að Ásta Margrét Heimisdóttir með 75 kíló. Eftir henni kemur Þórunn Brynja og svo Laufey Agnarsdóttir. Sjötíu 75 kíló fyrir Ástu Margrét. Stöngin er klár. Hvernig er síðan holið sem er á eftir, sem er hann á mínu 69? Hver eru að keppa með þeim? Það er þrjú. Já. Það eru holið þrjú. Það er bara junior konur og kallar. Okay. Já, fyrst létt hjá henni, hvað segja dómarar? Og er það gild? Það er gild lyfta hjá henni. Næst er það Þórunn Brynja með 82 kíló, 5. Og eftir henni kemur Laufey Agnarsdóttir og svo Ragnheiður Sigurðardóttir. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Ég er ekki með neitt. Hólfinn er fremst í töskunum. Það er tennisvæg. Nei, opnaði. Svartur tenni. Svartur tenni. Já, fyrst létt, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta fyrir Þórunni. Næst er að Laufey Agnarsdóttir og hún biður 85 kíló á stöngina. Næst á eftir henni kemur Ragnheiður Sigurðardóttir og svo Guðný Ásta Snorradóttir.
Stöngin er klár fyrir Laufey Agnarsdóttir, 85 kíló. Þetta síðustu hólfinu þegar fyrir eitt. Fyrst létt, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta. Næst er að Ragnheiður Sigurdóttir og hún biður 87,5 kíló. Eftir henni kemur Guðný Ásta Snorradóttir og henni fylgir Dagmar. Stöngin er klár fyrir Ragnheiði. Oh, I thought to do this one first. I could do that, you know. And we can do it for this one. And this is the one they signed anyway? I don't like Martina because they signed. Já, flott hjá henni. Hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta. Næst er að Guðný Ásta Snorradóttir og hún biður 100 kíló. Og henni fylgir Dagmar Ragnarsdóttir og svo Edda Magnúsdóttir. Wait, did you get the marker? Yes. Well, right? Same weight, 49. But you felt it. Ragnar hasn't just lifted, so. Hvað er þetta? Is that children? Or something? Stöngin er klár fyrir Guðnýju. That's everyone. Og það er gild lyfta. Næst er að Dagmar Ragnarsdóttir og hún biður 37,5 kíló. Henni fylgir svo Edda Magnúsdóttir og svo Margrét Valdemarsdóttir. Stöngin er klár fyrir Dagmar. Það er tilkynna metinu. Okay. Það er til met hjá henni. Já. Já, uppforðað, hvað segja dómarar? Og það er hvítt, það er gild lyfta. Næst er að Edda Magnúsdóttir með 40 kíló og það er tilraun til Íslandsmets. Henni fylgir svo Margrét Valdemarsdóttir og svo Ólöf Rós. $40 kíló. Stöngin er klár fyrir Edda Magnúsdóttir og þetta er Íslandsmet tilraun. Gefið henni gott klapp.
Er þetta vitlaust? Það er ekki gild lyfta. Næst er það Margrét Valdimarsdóttir með 45 kíló. Og henni fylgir Ólöf Rós og svo Rebekka Silvía. Stökin er klár fyrir Margréti. Létt var það. Og 3 hvít gild lyfta, gott vel gert. Næst er það Ólöf Rós Káradóttir, hún biður 57,5 kíló. Og henni fylgir svo Rebekka Silvía og svo Hrefna Rósa. Rebekka Silvía. Er hún líka undan? Er hún eftir Hrefnu það ekki? Já, eftir. Já, eftir Hrefnu. Stökin er klár fyrir Ólöfu. Stökin er klár. Jú, 60. Og Edda með hvað? Nei, ég veit ekki. Það er ekki komið. Já, uppfórða. Hvað segir dómarar? Það eru 3 hvít gild lyfta. Næst er það Hrefna Rósa og hún biður 62,5 kíló. Og henni fylgir svo Rebekka Silvía og svo Elsa Páls. Hrefna núna? Jú, Hrefna, jú. Hrefna núna? Stökin er klár fyrir Hrefnu. Svo öflugt að gera með brjálæðan, sko. Svo öflugt að gera með brjálæðan, sko. Uppfórða, hvað segir dómarar? Það er 2 hvít, það er gild lyfta. Gefum henni gott klapp. Næst er það Rebekka Silvía og hún biður 65 kíló. Henni fylgir svo Elsa Pálsdóttir og svo Sigríður Andersen. Stökin er klár fyrir Rebekku. Still don't have Edda. It's the same. She failed it. Já, uppfórða, hvað segja dómarar?
Og það gild lyfta, gefið henni gott klapp. Næst það Elsa Pálsdóttir og hún ber 65 kg á stöngina. Henni fylgir Sigurður Andersson og svo Brynhildur Björnsdóttir. Stöngin klár fyrir Elsu Pálsdóttir. Hægja upp borða, hvað segir dómarnir? Ógild lyfta. Seig. Hún seig niður. Næst það Sigurður Andersen með 65 kg á stönginni. Henni fylgir Brynhildur Björnsdóttir og svo Sigríður Sigurjónsdóttir. Stöngin klár fyrir Sigríði. Og það gild lyfta, gefið henni gott klapp. Næst það Brynhildur, hún ber 65 kg á stöngina líka. Henni fylgir Sigríður Sigurjónsdóttir og svo Lára Bogi. Stöngin klár fyrir Brynhildi. Já, örugt var það, hvað segir dómarar? Og það gild lyfta, gefið henni gott klapp. Næst það Sigríður Sigurjónsdóttir, hún ber 67,5 kg á stöngina. Eftir henni fylgir Lára Bogi og svo Sigríður Snorradóttir. Stöngin klár fyrir Sigríði. Fyrslegt var það og það 3 hvít, örugg lyfta. Næst það Lára Bogi, hún ber 72,5 kg á stöngina. Henni fylgir svo Sigríður Snorradóttir og svo Ásta Margrét. 72,5 kg fyrir Láru. Gæti 16. 17. Herðu, græða kaffi fyrir mig. Getur græða kaffi fyrir mig? Já, svart og sigurlaust þessu.
Fólks alveg reyna. Stöngin tól. Koma, hvetjan áfram. Já, fyrst létt. Og 3 hvít. Öruglifta. Næst að Sigríður Snorradóttir. Hún biður 75,5 kíló og þetta tilraun til Íslandsmets. Eftir henni Ásta Margrét og svo Þórunn Brynja. 75,5. Ekki 0,5 eða ekki? 0,5. Upp á halva kílóið. Jú. Helgi með þetta. Þetta tilraun til Íslandsmet, þannig að endilega hvet ég hann áfram. Stöngin klár fyrir Sigríði. Já. I don't understand. Já, uppborða, hvað segja dómarar? Og það gild lyfta, Íslandsmet í mínus 76 kíló flokki Masters 2. Næst Ásta Margrét, hún biður 80 kíló á stöngina. Henni fylgir Þórunn Brynja og svo Ragnheiður Sigurðardóttir. Stöngin klár fyrir Ástu Margréti. Koma, hvetjan áfram. Já, rétt verða. Hvað segir dómarar? Það 3 hvít gild lyfta. Næst Þórunn Brynja, hún biður 88 kíló. Koma Þórunn. 88 kíló. Þetta Íslandsmet í M2. Þú vil koma til þetta umbröðar. Ég skal hafa þetta hreinu. Það Íslandsmeistilurinn? Já. Íslandsmeistilurinn í Masters 2 mínus 84 kíló. Strákar, hvort að Laufey eða Ragga sem fara undan? Ragga undan. Ragga undan? Léttar það ekki. Hún hefur læra lótnúmer, sko. Ætlar að Ragga fara undan þá? Læra lótnúmeri vinnur. Já, ég segi, hún á fyrir undan. Stöngin klár. Nú voru negla þetta. Íti. Ríkali, koma. Koma, góð spennu og negla þetta. Rétt í höndunum, koma. Get up! Já. Uppborða, hvað segja dómarar?
Það eru 3 hvít og gill lyfta, nýtt Íslandsmet hjá Þórunni. Næst er það Ragnheiður, hún biður 90 kíló á stöngina. Henni fylgir svo Laufey Agnarsdóttir og svo Guðný Ásta. Stöngin er klár fyrir Ragnheiði. Koma, hvetja hann áfram, hvetja hann áfram. Fyrst létt, koma. Já, uppfórða, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta hjá Ragnheiði. Næst er það Laufey Agnarsdóttir og hún biður 90 kíló á stöngina. Henni fylgir svo Guðný Ásta og svo Edda Magnúsdóttir. Stöngin er klár fyrir Laufey. Já, uppfórða, hvað segja dómarar? Já, 3 hvít gild lyfta. Næst er það Guðný Ásta Snorradóttir og hún biður 108 kíló á stöngina. Það er tilraun til Íslandsmets. 84 kíló pluss Masters 2. $108 kíló. Stöngin er klár fyrir Guðný Ástu. Gefið henni gott klapp. Tilraun til Íslandsmets. 108 kíló. Tökum við 5 mínútur milli hola eða bara beint í næsta hol? Já, það er beint en það er ekki smá breyð. Uppfórða, hvað segja dómarar? Og það er 3 hvít ljós. Næst er það þá Edda Magnúsdóttir, hún biður 40 kíló. Og það er líka tilraun til Íslandsmets. Og henni fylgir svo Dagmar og svo Margrét þar eftir. Stöngin er klár fyrir Eddu. Þetta er tilraun til Íslandsmets. Okay. Shit. Já, það er mjög létt. Og það er 3 hvít Íslandsmet. Vel gert. Næst er það Dagmar Agnarsdóttir. Hún biður 41 kíló. Það er tilraun til Íslandsmet.
Eftir henni kemur Margrét Valdemarsdóttir og svo fylgir henni Ólöf Rós. Jú, það er gild. Oh. Okay, that makes more sense. Stöngin er klár fyrir Dagmar. Þetta er tilraun til Íslandsmets í mínus 57 kílóum Masters 4. Koma svo, hvetja hann áfram. Uppborða, hvað segja dómarar? Og það er 3 ljós. Það er gildlyfta, það er Íslandsmet. Og næst er það Margrét Valdemarsdóttir. Hún biður 52,5 kíló. Henni fylgir svo Ólöf Rós og svo Elsa Páls. $52,5 kíló fyrir Margréti. Getur ekki hent í Bergsel? Stöngin er klár fyrir Margréti. Já, uppforðað, hvað segja dómarar? 3 hvít, gildlyfta. Næst er það Ólöf Rós Káradóttir og hún biður 60 kíló. Henni fylgir Elsa Pálsdóttir og svo Hrefna Rósa. Stöngin er klár fyrir Ólöf Rós. 60 kíló á stönginni. Hvetja hann áfram. Já, uppforðað. Og það eru 3 hvít, það er gildlyfta. Og næst er það Elsa Pálsdóttir og hún biður 65 kíló á stöngina. 65 kíló. Henni fylgir Hrefna Rósa og svo Sigríður Andersen. Stöngin er klár fyrir Elsu, 65 kíló. Koma svo, hvetja hann áfram. Já, 3 hvít, það er gildlyfta hjá Elsu.
Næst er það Hrefna Rósa og hún biður 65 kíló á stöngina. Henni fylgir svo Sigríður Andersen og svo Rebekka Silvía. Stöngin klár fyrir Hrefnu. Æja, ekki var það í dag, en kemur næst. Næst er að Sigríður Andersen með 67 kíló með skilsættum tilraun til Íslandsmets í mínu 69 kíló Masters sömur. 67, ekki 67,5, 67. Og eftir henni kemur Rebekka og svo fylgir Brynhildur. Jú, 67 slétt. Stöngin klár fyrir Sigríði. Hvetja hann áfram, þetta er tilraun til Íslandsmets. Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Það eru 3 hvít, það eru Íslandsmet á Sigríði. Næst er það Rebekka og hún biður 67,5 kíló á stöngina. Henni fylgir svo Brynhildur og svo Sigríður Sigurjónsdóttir. Stöngin klár fyrir Rebekku. Æja, ekki hafðist það í dag, en kemur næst. Næst er það Brynhildur og hún biður 70 kíló á stöngina. Henni fylgir Sigríður Sigurjónsdóttir og svo Sigríður Snorradóttir. Serðu svo cirka hvað eru margar lyftur eftir þessu? Stöngin klár fyrir Brynhildi. Serðu cirka hvað eru margar lyftur eftir umferðinu? Þessar. 8 lyftur. Koma Brynhildur, fyrir mig. Æja, ekki í dag. En kemur næst.
Næst er það Sigríður Sigurjónsdóttir. Hún biður 72,5 kíló og með skilsæti tilraun til Íslandsmets. 72,5. Henni fylgir svo Sigríður Snorradóttir og svo Lára Bogi. Stöngin er klár fyrir Sigríði. Hvet ég henni áfram endilega. Koma á svo. Jæja, kemur næst. Næst er það Sigríður Snorradóttir. Hún biður 76 kíló stöngina, tilraun til Íslandsmets. Henni fylgir svo Lára Bogi og svo Ásta Margrét. Jú, 76 kíló, tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár fyrir Sigríði. Koma svo. Hvet ég hann áfram. Þetta er tilraun til Íslandsmets. Og dómar segja 3 hvít, það er Íslandsmet á hana. Næst er það Lára Bogi. Hún biður 77,5 kíló stöngina. Henni fylgir svo Ásta Margrét og svo Þórunn Brynja. Stöngin er klár fyrir Láru. Koma Lára. Engin veikt. Koma svo. Já, skítlétt. Hvað segja dómarar? Það eru 3 hvít ljós. Don't call the comeback. Næst er það Ásta Margrét. Hún biður 85 kíló stöngina. 85 kíló. Henni fylgir svo Þórunn Brynja og svo Laufey Agnarsdóttir. Stöngin er klár fyrir Ástu Margrét. 85 kíló. Koma svo! Guðna, gera þetta rétt. Ferðarblöðum utan röskiljarnar. Svo.
Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Það eru 3 hvít, gild lyfta. Næst er það Þórunn Brynja. Hún biður 90 kíló á stöngina og það er bæting á eigin Íslandsmeti. Henni fylgir svo Laufey Agnarsdóttir og svo Ragnheiður Sigurðardóttir. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Þórunn, grimm á þetta núna. Koma svo, tilraun til Íslandsmets, 90 kíló. Ríkaleg, koma. Come up, speed that. Easy. Röngi þing. Lauflétt, spenna allt í þetta, koma. Come up. Já, þetta er létt í höndunum, koma. Trekkja sig. Já. Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Það eru 3 hvít ljós, það er eitt annað Íslandsmetið. Næst er það Laufey Agnarsdóttir, hún biður 92,5 kíló á stöngina. Henni fylgir svo Ragnheiður og svo Guðný. Hélt ég væri að koma í hárindasveiðinu og koma. Stöngin er klár fyrir Laufey. Koma Laufey. Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Það eru 3 hvít ljós, gild lyfta. Næst er það Ragnheiður Sigurðardóttir, hún biður 93 kíló, það er tilraun til Íslandsmets og henni fylgir Guðný Ásta. 93 kíló. Stöngin er klár fyrir Ragnheiði, 93 kíló, tilraun til Íslandsmets. Koma svo, hvetja henni áfram. Koma, finna vel. Koma, já. Létt var það. Og það eru 3 hvít ljós, það er Íslandsmet. Og næst er það Guðný Ásta Snorradóttir, hún biður 110 kíló á stöngina og það er bæting á eigin Íslandsmeti í pluss 84 kíló flokki, Masters 2. Og þetta er jafnframt síðasta lyftan í þessu holli. Stöngin er klár fyrir Guðný Ástu, 110 kíló. Tilraun til Íslandsmet, bæting á eigin meti. Koma svo, hvetja hann áfram. Koma, létt núna. Koma ríkaleg. Koma. Spenni í þetta.
Já, fyrst létt hjá henni. Og dómarar eru sammála, það eru 3 hvít ljós. Og bæting á eigin Íslandsmeti. Jú, þetta var síðast að lita. Byrjaði bara á að lesa, þú veist, kannski 6 eða eitthvað. Já, hæ? Er 10 mínúna pása? Eigum við að taka að gera það? Já. Það er að gera þetta ráð fyrir 10 mínúna pása, sko. Já, það er ekki að segja öllum. Tilkynna hérna á alla, sko. Það er allir stilli uppbytun og annað í Íslandi. En viltu að bara sleppa bara pásu, sleppa á pásu? Yfirdómari ræður. Yfirdómari ræður. En það kemur ekkert óvart að þið verður tilbúin að keyra áfram og tjekka. Það er ekki pása milli greina. Já, ég tjekka á það. Þetta er dragleik, ekki? Já, bara, þessi. Nei, það var ekki Já. Já, Það var það er lauslega svo í mínúkinn yfir að þetta er degið úr ofþóknum. 10 mínútur. Það er bara... Það er bara að hugsa um þetta. Það er 10 mínúna pása. Það er það bara 11:20. Já. Já, stendur þið vel. Ég vil benda áhorfenda á það að þetta voru rjúkandi heita vöflur hjá henni básnum hjá okkur og kaffi og meira með því. Even if I fix everything, I have to. Fyrsta vikti 47,5 kíló. Do you think that's what's wrong? No, I don't know what's wrong, but even if I fix it, I'll return everything. Hann er okkur bara þunnur. Can't you just drop each one, the hook one? Yeah. Like that's what you did with the last competition thingy? Anyway, if you want to do it, you better. I need to pee and, just liquids and do all sorts of things. I just think if you sit here, you get a better chance of doing it. I just get more things to think about. You prefer to just go with paper? It's already fucked, so. What do you mean? It seems to be going okay. It's not like fancy. Well, we don't have enough time, we don't have good stuff, but. So people don't really know what other people are doing. Huh? So people don't really know what other people are doing. That's all you know. Það er mikið eftir á pásu. Hvað eru 7? 7 mínútur.
Bóðsverður flækir hlutunum bara, þú veist, ég er ekki svo stillis upp, ég er bara að leysa með þeim. Ég er ándjóks bara, þetta gengur mjög hratt. Já. En miðað við, gæti gengið hraðar. Huh? Oh, you want to sit here? Good. Take Dagmar off her duty. Hi. Verður verðlaunaafhending strax eða Nei, er hún seinni í dag? það væri eftir þriðji hólf, ég held. Eftir þriðja hólf. Já. Verðlaunaafhending. Já, bara, eftir 3 hálf. Þessi er bara 7 mínútur í viðbót, eitthvað. Þetta hálfa. Ok. You know, that actually would be a great way to. I don't think that even Dómur would be happy about it. Koma þessu áleiðis. Þannig að það sé ekki vandamál. Bakka vandamálum 1. If you did do the water, it would be a great way to. I'm not positive that actually changed much. Og líka það síðan hlusta ég saman. Síðu eftir? Kom eftir Tómas okkar? Samður okkur. Nei, bara fyrir að lesa blaðið og getum við sett það. Já, þannig, já. Ég bara hæða okkur. Ég er bara að lesa. Og með lesa 4 hálfskíla skilur. Er það alltaf? 77, ég held ég ekki brinnfattað mikið á æfing. Tók ég fram nokkuð fyrir það. Blessaður. Nei, blessaður. Hvað ert þú að gera hérna? Þú ert vitlaus megin? Já. Ég má ekki kemja því. Nei. Hvað er þetta? Ekki tóka 10 mínútur? Það var 11:20, 2 mínútur í það. Já. What's up, Cowbizer? How are you doing, dog? Gengir sko. Hvernig gengur þetta? Merkilega vel með Ok. maður er alltaf tölvun ekki að hugsa fyrir mann sko. Þetta er bara fínt ræði sko. Getum við þá að fá virknandi kerfi núna? Þeir kerfið ekkert að virka sko. Þið eru bara að hlusta í tilkynna alltaf tóðinu. Ég er ekkert að fara að laga neitt sko. Hól 2 fyrir bráum að byrjast. Bara veit hvað. Stangamenn koma sér fyrir og dómarar. Það er eitthvað sem ég er að skoða eftir mót. Stangamenn. Do you want to be here? I want to use the restroom, I couldn't figure out where the restroom. Fyrsti keppandi beður 42,5 kíló. 42,5 kíló. Just in the locker rooms. Where are the locker rooms? Normal locker rooms? Either the normal locker rooms or the locker rooms outside. Oh, okay, can you walk in now? Fyrst á pall er Heiða Mist, henni fylgir Máney Dögg og svo Guðmundur Logi. Já, bara hér. Það er bara að lesa, það er að fylgjast með. Já, svona. Já. Þú lesir bara, þú veist. Fyrst á pall er Heiða Mist, svo Máney Dögg, svo Guðmundur Logi, honum fylgir Kristrún Sveinsdóttir, svo María Bára, svo Ragnhildur Martinsdóttir, svo Pétur Ómar, svo Alexandra Rán, svo Árni Stefán. Hæð 5 er ekki 3.
Jói, ert þú með það núna? Á hliði. Öryggi 3. Þetta vikti áfram. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Heiðu Mist, 42,5 kíló. Já, fyrst létt hjá henni. Og það er gild lyfta. Næst á pall er Máney Dögg, hún biður 47,5 kíló. Hæð 8, öryggi 2. Henni fylgir Guðmundur Logi og svo Kristrún Sveinsdóttir. Stöngin er klár fyrir Máney Dögg. Spennu, axlirnar niður, handa í kassan. Upp fór það. Og það er gild lyfta hjá Máney. Næstur á pall er Guðmundur Logi Ólafsson, hann biður 57,5 kíló. 57,5 kíló. Eftir honum kemur Kristrún Sveinsdóttir og svo fylgir María Bára. Stöngin er klár fyrir Guðmund Loga, 57,5 kíló. Já, örugglyfta hjá honum. Og það er gildlyfta. Næst er það Kristrún Sveinsdóttir, hún biður 72,5 kíló. Henni fylgir svo María Bára og svo Ragnhildur Marteinsdóttir. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Já, öryggið uppmálað og það er gildlyfta hjá Kristrúnu. Næst er það María Bára, hún biður 72,5 kíló. Henni fylgir svo Ragnhildur Marteinsdóttir og svo Pétur Ómar. Stöngin er klár fyrir Maríu Báru.
Já, öryggið uppmálað. Og það er gild lyfta. Næsta pall er Ragnhildur Martinsdóttir, betur þekkt sem Sigga. Hún biður 75 kíló. Það er bara pappír núna. Stöngin er klár fyrir Siggu. Wow. Okay. Já, öruggt var þetta. Og það er gild lyfta fyrir Siggu. Næstur á pall er Pétur Ómar Guðmundsson, hann biður 77,5 kíló. Honum fylgir svo Alexandra Rán og svo Árni Stefán. Stöngin er klár fyrir Pétur. Já, flott þetta og það er gild lyfta hjá honum. Næst er Alexandra Rán, hún biður 87,5 kíló. Og svo kemur Árni Stefán og svo Hjalti Helgason. Það er Alexandra Rán næst, síðan kemur Árni Stefán og svo Hjalti Helgason. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Alexandru. Já, öryggið uppmálað. Og það er gild lyfta. Næstur á pall er Árni Stefán, hann biður 95 kíló. Honum fylgir svo Hjalti Helgason og svo fylgir Einar Ingi. Stöngin er klár fyrir Árna Stefán.
Og það gildlifta. Næstur á pall að Hjalti Helgason með 100 kíló. Honum fylgir svo Einar Ingi og svo Adam Sami. Búin að skila fyrir Lexjól og undan. Stöngin klár fyrir Hjalta. Are the children Ethan there? Nei. Já, og gildlifta. Það var það Einar Ingi næst með 110 kíló stönginni. Honum fylgir svo Adam Sami og svo Ólafur Sveinsson. It's also not the children Ethan's number, and it's not a normal number. Jú, gilt. Stöngin klár fyrir Einar Inga. They need numbers. Rough Já, létt var það og það gildlifta. Næstur á pall Adam Sami með 110 kíló. Honum fylgir Óli Sveins og svo Helgi Krisberg. Stöngin klár? Stöngin klár fyrir Adam Sami. Já, og það gildlifta. Næstur pall Ólafur Sveinsson, hann biður 115 kíló. Honum fylgir svo Helgi Krisberg og svo þar eftir Svanur Bergvins. Stöngin klár fyrir Óla. Já, öryggið uppmálað og það gildlifta. Næstur á pall Helgi Krisberg, hann biður 117,5 kíló. Honum fylgir svo Svanur Bergvins og þar eftir Benóni Benónísson. Stöngin klár fyrir Helga. Já, dislegt. Og gildlifta.
Næstur á pall er Svanur Bergvins, hann biður 120 kíló. Þar eftir fylgir Benóni Benónsson og svo Heiða Mist. Stöngin klár fyrir Svan. Huh? Yeah, the name seems familiar, but there's still an awful lot. Recently, right? The past 3 years. Jájá, visslegt. Og gildlifta hjá honum. Næstur á pall er Benóni Benónsson, hann biður 130 kíló. Honum fylgir svo Heiða Mist og þar eftir Máney Dögg. Stöngin klár fyrir Benóni. Hlusta bara á dómarann. Íslétt svo. Þú gert þetta oft áður. Jæja, upp fór það en skila á snemma. Næstu er það Heiða Mist, hún biður 47,5 kíló. Þar eftir fylgir Máney Dögg og svo Guðmundur Logi. Fjörutíu og 7,5 kíló. Stöngin klár fyrir Heiðu. Benóni, já, 136. Tilraun, Íslandsmet? Íslandsmet, já, já. Heiða. Fín lista. Skilast. Það eru 3 hvít gildlista. Næsta pall er Máney Dögg, hún biður 52,5 kíló. Henni fylgir svo Guðmundur Logi og það er eftir Kristrún Sveinsdóttir. Stöngin klár fyrir Máney. What? Taking pictures of it? Call it high tech. And I'll have you know that Microsoft went down for a whole 24 hours. And they get paid way more money. And they have way more content. Stop the whole air. They didn't. Jæja, ekki fór það upp í dag. Hann kemst ekki næstu tilraun. Næst er það Guðmundur Logi, hann er með 60 kíló á stönginni. Honum fylgir svo Kristrún Sveinsdóttir og næst er það María Bára. I'm just saying so that you can print out whole 3.
Stöngin er klár fyrir Guðmund. Well, printing it out. I have to access the website. Og það er gild lyfta hjá Guðmundi. Næst á pall er Kristrún Sveinsdóttir, hún biður 77,5 kíló. Henni fylgir svo María og þar eftir Ragnhildur Marteinsdóttir. Kristrún. I guess the update broke everything. But you said you don't know what it is. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Or one left of it. Well, you've never been able to handle high load. 68 þúndir. 68. Já. Okay. I never understood why it couldn't handle this. Nothing's going on. It just exists. Já. Já, öryggið uppmálað. Og það er gild lyfta hjá Kristrúnu. Næst á pall er María Bára, hún biður 77,5 kíló. Henni fylgir svo Ragnhildur Marteinsdóttir og svo Pétur Ómar. Þetta er 135. Oh, is it trying to 66? Ég hvað hann að gera það. Oh, yes, it's 67.5. Huh? Já. Stöngin er klár fyrir Maríu. Þriðji, já. En ef þú gaf eitthvað fyrir þriðji, þeir eru með bara eitthvað. Já, Kristrún er búin að mæta. Nei, var ekki mæta. Hún ætlar að beita eftir. En getur við líka Þú verður bara að tekja mitt af. Þetta er mynd. Já, öruggt þetta. Og það er gild lyfta fyrir Maríu. Næst á pall er Ragnhildur Marteinsdóttir, hún biður 82,5 kíló. Henni fylgir svo Pétur Ómar og þar eftir Alexandria Rán. Stöngin er klár. Koma Sigga. Hvetjan áfram, hún biður kanningu. Má keyra á þetta. Má vanta þig, getur við. Upp með kassan. Because I'd be happy to put it into good light. Má halda kassanum uppi. Æja, það fór ekki núna, en það kemur næstu tilraun. Næstur á pall er Pétur Ómar, hann biður 85 kíló. Og honum fylgir Alexandra Rán og þar eftir Árni Stefán. You got to me down though at least, right? Even then. 67.5 is. Þetta er vantilega Íslandsmeta. Í. Já.
Stöngin er klár fyrir Pétur. Ákveðin í það. Rétt svo. Koma, ekki mál. Ákveðin. Í flétt í höndunum. 3. Press. Jæja, það var ógild lyfta. Næst á pall er Alexandra Rán, hún biður 95 kíló. Henni fylgir svo Árni Stefán og það er eftir Hjalti Helgason. Well, I think that is Gaman að vera svona old school. Stöngin er klár fyrir Alexandru. Koma svo. Koma létt svo. Koma Alexa. Í flétt. Líkar ákveðin í þetta. Spenna sig vel í þetta. Koma. Ekkert mál. Ákveðin. Já. Þið létt í höndunum. Koma. 3. Press. Já, upp forða. Hvað segir dómarar? Það er 2 rauð. Næst á pall er Árni Stefán með 102,5 kíló. Honum fylgir svo Hjalti Helgason og Einar Ingi þar eftir. Stöngin er klár fyrir Árna Stefán. Come on. Okay. Rétt svo. Í flétt í höndunum. Koma. 3. Press. Já, upp forða. Hvað segir dómarar? Það eru 3 hvít ljós. Næstur á pall er þá Hjalti Helgason með 103,5 kíló. Þetta er tilraun til Íslandsmets. Mínus 74 kíló, Masters 2. 103,5 kíló. There's a light number here and there's a slightly heavy number here. Wow, that's 3 things. And it's a heavy number. Það gildir það. Stöngin er klár fyrir Hjalta Helgason. Tilraun til Íslandsmets. Koma, hver á það? Hvað er Ísland? Já, upp forða. Hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta. Hann er Íslandsmetsæði núna. Næstur á pall er Einar Ingi með 117,5 kíló. Honum fylgir svo Adam Sami og það er eftir Ólafur Sveinsson. 117,5. Oh, basically nets, yeah. Stöngin er klár fyrir Einar Inga.
Svennu. Létt í höndunum. 3. Þess. Yes. Já, fyrst létt, hvað segja dómarar? Jú, það er gild lyfta fyrir Einar Inga. Næstur á pall er Adam Sami, hann biður 117,5 kíló. Honum fylgir svo Ólafur Sveinsson og þar eftir Helgi Krisberg. Stöngin er klár fyrir Adam Sami. Já, uppforða. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta. Næstur á pall er Ólafur Sveinsson með 123 kíló. Tilraun til Íslandsmeist. Þar eftir kemur Helgi Krisberg og svo Svanur Bergvins. Óli sagði mér áðan að þetta met verður ekkert mál fyrir hann og það verður þyngra í dag. Stöngin er klár fyrir Óla. Koma svo hvetja mannin áfram. Þetta er tilraun til Íslandsmets. Koma Grimmur. Koma, maðurinn er brjálaður. Ekki forðast núna, eða fyrir upp í næstu tilraun. Það vantar smá upp á. Næstur á pall er Helgi Krisberg með 125 kíló. Þar eftir kemur Svanur Bergvins og svo Benoni. Íslandsmet. Í M2. Stöngin er klár fyrir Helga. Já, fyrst létt hjá drengnum. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta. 2 hvít. Næstur á pall er Svanur Bergvins með 130 kíló. Þar eftir fylgir Benoni og svo kemur Heiða Mist. Stöngin er klár fyrir Svan. Já, fyrst léttri á honum. Og það er gild lyfta 3 hvít. Næstur á pall er Benoni Benunusson með 136 kíló. Tilraun til Íslandsmet í -93 kíló á Masters 2. Honum fylgir svo Heiða Mist og Máney Dögg. Jú, það er ekkert búið að breytast.
Stöngin er klár fyrir Benóni, 136 kíló, telurinn til Íslandsmets. Fyrsta móti og dags Íslandsmenn. Já. Já, upp orða, hvað segir dómarar? Það eru 3 hvítljós og Íslandsmet. Næst á pall er þá Heiða Mist, hún biður 50 kíló. Henni fylgir svo Máni Dögg og svo Guðmundur Logi. Ég var enda á leysa á 2, sko. Nýtt Íslandsmet aftur. Bæta Íslandsmetið. Benóni. Stöngin er klár fyrir Heiðu. Jú, þetta var annars. Þetta ekki met, hann var í 60 Nei, ég er það þessi. Benóni, þennan met. Ég meina ekki núna. Það sem tilkynntir á þetta. Nei, ég sagði það ekki. Hvað segir þú? Þú skrifaði 68 fyrir Gumman. Já. Hann getur ekki farið í það, þannig að það var í 67,5. Verður það að vera 67,5? Það er fyrir það. Já, ok. Af hverju má ekki vera 68? Nei, það er ekki met. Ég sagði það ekki, sko. Þú skrifaði það alveg. Hvað, ég skrifaði ekki með? Nei, þú skrifaði 68 kíló. Þú getur ekki farið í þing sem er ekki margvært að 2,5 nema sem... Og það er gildlista. Næst á pall er Máni Dögg, hún biður 52,5 kíló. Þar eftir kemur Guðmundur Logi og svo Kristrún Sigurðardóttir. Þriðja byrja. Já. Stöngin er klár fyrir Máni. Það vantar Siggu. Sorry, ég var að hugsa eins og þetta væri með kerfið. Er hún hér? Ok, geggjað. Sigga er raka. Já, ég veit það. Jæja, vantar smá upp á, en góður bardagi. Næsta pall er það Guðmundur Logi og hann biður 67,5 kíló. Þar eftir kemur Kristrún og svo María. Dókir. Stöngin er klár fyrir Guðmund. Alveg svo áðan, físlega. Flott tilraun, kemur næst. Næst á pall er það Kristrún Sigurðardóttir og hún biður 80 kíló á stöngina. Þar eftir kemur María og svo Ragnhildur Martinsdóttir, a.k.a. Sigga. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Það er 80 kíló, hvetja hann áfram. Hvetja hann áfram.
Koma Kristrún, koma! Koma, ég. Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta hjá Kristrúnu! Og næsta pall er María Bára, hún biður 80 kíló. $80 kíló fyrir Maríu. Stöngin er klár fyrir Maríu. Ekki fór það upp núna, en vantar lítið upp á. Næst er það Ragnhildur Sigga Marteinsdóttir, hún biður 82,5 kíló. Henni fylgir svo Pétur Ómar og svo Alexandra Rán. Stöngin er klár fyrir Siggu, 82,5 kíló. Hvetja hann áfram, koma svo. Kemur næst. Næstur á pall er Pétur Ómar Guðmundsson, hann biður 85 kíló á stöngina. Pétur Ómar. Honum fylgir svo Alexandra Rán og svo Hjalti Helgason. Stöngin er klár fyrir Pétur. Ekki hægt að íta, koma. Come on. Já, come on. Já, ekki fór upp núna, það fer upp næst. Næst á pall er Alexandra Rán, hún biður 95 kíló á stöngina, 95 kíló. Henni fylgir svo Hjalti Helgason og svo Árni Stefán. Stöngin er klár fyrir Alexandru. Koma svo, hvetja hann áfram.
Ekki var gilt í dag. Næst á pall Hjalti Helgason með 105 kíló. Það tilraun til Íslandsmets. Honum fylgir svo Árni Stefán og svo Einar Ingi. Stökin klár fyrir Hjalta Helgason, 105 kíló, bæting á eigið Íslandsmeti. Uppborða, hvað segja dómarar? Það er ógild lyfta. Næst á pall Árni Stefán með 107,5 kíló. Honum fylgir svo Einar Ingi og þar eftir Adam Sami. Það náttúrulega litið, ok. Stöngin klár fyrir Árna Stefán. Koma svo, 107,5 kíló. Já, uppborða, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta. Næstur á pall Einar Ingi Jóhannsson með 122,5 kíló. Honum fylgir svo Adam Sami og þar eftir Ólafur Sveinsson. Er ekki 5 minnum pása? 5. Stöngin klár fyrir Einar Inga. Já, uppborða, hvað segja dómarar? Ógild lyfta. Ég sá ekki Helga. Næst á pall það Adam Sami með 122,5 kíló. Honum fylgir Ólafur Sveinsson og þar eftir Helgi Kristberg. Stöngin klár fyrir Adam. Já. Og það er gild lyfta hjá Adam. Næst á pall Ólafur Sveinsson, hann ætlar að reyna aftur 123 kíló.
123 kíló, sem tilraun til Íslandsmets. Honum fylgir svo Helgi Krisberg og svo Svanur Bergvins. Já. Óli var eitthvað prakkarast á hann og hún fór ekki upp með þetta, en hann ætla að fara með þetta upp núna. Þetta er ekki tilraun, þetta verður slegið. Stöngin er klár fyrir Óla. Gefa hann gott klapp, hvetja manninn áfram. Það þarf alla hvatningu. Kom Óli. Keyra! Það uppfór það ekki núna, Óli. En góð barátta. Og næstur á pall er það Helgi Krisberg með 132,5 kíló. Honum fylgir svo Svanur Bergvins og þar eftir Benoni. 132,5. Stöngin er klár fyrir Helga. Kom á Helgi. Hann er grimmur. Kom að létt svo. Kom að, planta vöffunum vel. Svo, spenna hnýr út. Hins létt svo. Þess. Jæja, uppfór það, hvað segir dómarar? Það er gild lyfta. Næstur að Svanur, hann biður 138 kíló. Tilraun til Íslandsmets í 83 kíló sub-junior. Já. Sína! Stöngin er klár fyrir Svan. Tilraun til Íslandsmets. Já, uppfór það. Og dómarar segja gild lyfta. Næstur á pall er að Benoni og hann ber 140 kíló. Bæting á Íslandsmeti. Hvað margir aftur í hólminu? Það er bara tveir. Tveir aftur í hólm 2 og svo byrja hólm 3. Það er hérna Kristrún. Tökum við nokkra mínútur á pásu. Er ykkur röð komin í næsta? Stöngin er klár fyrir Benoni. 140 kíló. Tilraun til Íslandsmets.
Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta og Íslandsmet í húsi. Já, næsta pall er Hjalti Helgason, hann fær aðra tilraun að reyna við 105 kíló. I will feed you the numbers. You'll figure the numbers? I will feed you the numbers. So should I move these down to here? Fine. Hoping you'll say no. That's why I asked since you didn't. Stöngin er klár fyrir Hjalta. Koma Hjalti. Tilraun til Íslandsmets. Bæti hvað eigið Íslandsmeti. Já, upp fór það og dómarar segja gildlyfta. Þá er hold 2 búið, það verður nokkra mínúna pása. 5 mínúna pása, það er 12:25 þá bara. Hold 3 byrjar klukkan 12:25. Erum við með hold 3-una? Já, Hvaða hæða tjekka áttu eftir að fara í? Við vorum ekki með tíma að Búnaði bara. Æja, góðan daginn, góðan daginn. Ég er bara að mæta. Já. Bara heim og slaka hans á í sófanum með kaffi þarna. Já, hún hérna, við komum í gegnum þetta á Fljótfélagdrifum. Það tók smá kortar við leiðum. Já, það er þetta með. Það var sigur flötsið.
Stangarmenn og dómarar. Helgi fucking Hauksson, út í vinsælasbeginum að koma upp á pall. Þú ætlar að klára röndin núna, það ekki í 10 röndin. Já, það bara svo auka álag að við fylgjast með þessu líka, sko. Allir drengirnir eru mættir. Allir drengirnir mættir. Stangamenn, fyrsta tilraun 47,5 kíló. Elva Katrín. Elva fyrst upp á pall, svo kemur Eva Dís, henni fylgir Guðrún Ásgeirsdóttir, svo kemur Messiana Baldursdóttir og svo Hanjem Khalid þar eftir. Stöngin klár fyrir Elvu, 47,5 kíló. Það er 65 kíló. Já, 65, breytast bara... Ekki svona, 67 kíló. Góð. Vanda sig. Pressa aftur á bak. Já, örugglega hvað segir dómarar. Það eru 3 hvít ljós. Næsta pall Guðrún Ásgeirsdóttir með 62,5 kíló. Stöngin klár fyrir Guðrúnu.
Er þetta hætt? Já, met. Ja, nei. Já, við fórum það. Hvað segir hún? Já, 3 hvít, það er gild lyfta. Næsta pall er Messiana Baldursdóttir með 62,5 kíló. Henni fylgir svo Eva Dís og þar eftir Haniem Khalid. Þessi er Júna, Maríana. Svo Eva Dís, Haniem, Signý, Ívar. Stöngin er klár! Koma svo! Já, bara hvernig við minnum það að er þetta svona? Já, það er gild lyfta. Næsta pall er Eva Dís Valdimarsdóttir með 65,5 kíló. Hún ætlar að opna á Íslandsmeti. Það er langt í dag. Henni fylgir svo Haniem Khalid og svo Signý Lára. 65,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Evu. Já, við fórum það. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta. Næsta pall er Haniem Khalid með 68 kíló. Og henni fylgir Signý Lára og svo kemur Ívar Máni Hrannarsson. 68 kíló fyrir Haniem. Stöngin er klár fyrir Haniem. Koma svo, hvetja hann áfram. Nýjasta tækni og vísindi þannig. Já, hvernig vil taka með? Koma hrikaleg, keyra á þetta. Já. Já, upp fór það. Hvað segir dómarar? Og það er gild lyfta hjá henni. Næsta pall er Signý Lára. Hún biður 72,5 kíló. Þar eftir fylgir Ívar Máni og þar eftir kemur Trausti Traustason.
Stöngin er klár fyrir Signý. Já, upp fór það. Hvað segir dómarar? Það er gild lyfta. Næstur á pall er Ívar Máni Hrannarsson. Hann biður 95 kíló á stöngina. Honum fylgir svo Trausti Trausta og svo Daniel Örn. Stöngin er klár fyrir Ívar. Og það er gild lyfta hjá Ívari. Næstur á pall er Trausti, hann biður 115 kíló á stöngina. 115 kíló. Honum fylgir Daniel Örn og svo Davíð Þór. Stöngin er klár fyrir Trausta. Já, upp fór það, hvað segir dómarar? Og það er gild lyfta hjá Trausta. Næstur á pall er Daniel Örn, hann biður 120 kíló. Honum fylgir svo Davíð Þór og svo Stefán Orri. Stöngin er klár fyrir Daniel Örn. Koma Dani. Setja þetta hér. 118, 120. Koma Dani, þetta er létt. Þetta lyfta þig inn. 170? 170? Nei, já, tjók, Jesús. Koma Dani. Já, skítlétt. Já, létt var það hjá drengnum. Hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta hjá Daniel. Næstur á pall er Davíð Þór. Hann biður 135 kíló á stöngina. Honum fylgir svo Stefán Orri og það er eftir Þórður Skjaldberg. Stöngin er klár fyrir Davíð.
Já, öryggið uppmálað, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta. Næstur á pall er Stefán Orri með 140 kíló á stönginni. Honum fylgir svo Þórður Skjaldberg og þar eftir Benoni. Stöngin er klár fyrir Stefán. Já, fyrst létt. Og það er gild lyfta hjá drengnum. Næstur á pall er Þórður Skjaldberg með 162,5 kíló. Honum fylgir svo Benoni og þar eftir Magnús Regi. Hundra 162,5 kíló fyrir Þórð. Stöngin er klár fyrir Þórð. Já, öruggur drengurinn. Og það er gild lyfta. Næstur á pall er Benoni með 165 kíló. Honum fylgir Magnús Regi og þar eftir Vignir Jóhannesson. Stöngin er klár fyrir Benoni. Við að bíða að lyfta þessari fyrst léttu lyftu. Bíða upp aðeins. Eftir taka. Já, upp fórða. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta. Næstur á pall er Magnús Regi, hann ber 170 kíló á stöngina. Honum fylgir svo Vignir Jóhannesson og þar eftir Róbert Guðbrandsson. Stöngin er klár fyrir Magnús. Ekki. Ekki eitthvað nákvæmlega eins og æfingu. Vanda sig, gera þetta vel, nógu tími. Spenna sig vel í þetta. Já. Já, upp fórða. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta.
Næstur á pall Vignir Jóhannesson, 172,5 kíló. Honum fylgir svo Róbert Guðbrandsson og þar eftir Kjartan Ingi Jónsson. Hver er þetta? Ég get skrifað það betra. Já. Stöngin er klár fyrir Vignir. Koma svo. Já, eins og smjör. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta hjá Vigni. Næstur á pall Róbert Big Rob Guðbrandsson með 175 kíló. Honum fylgir svo Kjartan Ingi og þar eftir Alexander Örn. Stöngin er klár fyrir Róbert. Koma Róbert! Fyrir vöfflunar! Og það er gild lyfta, ekkert puð fyrir Róbert Guð. Næst á dagskrá Kjartan Ingi með 180 kíló. Honum fylgir svo Alexander Örn og þar eftir Stefán Gunnlaugur. Stöngin er klár fyrir Kjartan Inga, 180 kíló. Það er ógild lyfta. Næstur á pall Alexander Örn, hann ber 190 kíló á stöngina. Eftir honum kemur Stefán Gunnlaugur og þar eftir Elva Katrín. Stöngin er klár fyrir Alexander.
Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Það gild lyfta. Næst það Stefán Gunnlaugur, hann ætlar að opna á 192,5 kíló. Stefán Gunnlaugur Jónsson. Alex 22,5. Stöngin klár fyrir Stefán, 192,5 kíló. Fyrst létt. Já, létt var það, hvað segja dómarar? Og það gild lyfta! Næst á pall það Elva Katrín með 52,5 kíló. Henni fylgir svo Guðrún Ásgeirsdóttir og þar eftir Eva Dís Valdimarsdóttir. Þetta svona? Það 52,5 kíló fyrir Elvu. Stöngin klár fyrir Elvu. Koma, grimmi þetta. Hlusta. Já, létt var það, hvað segja dómarar? Og það gild lyfta hjá Elvu. Næst á pall Guðrún Ásgeirsdóttir með 67,5 kíló. Henni fylgir svo Eva Dís og þar eftir Messiana. Stöngin klár fyrir Guðrúnu, 67,5 kíló. Já, fyrst létt hjá henni og það gild lyfta. Næsta pall Eva Dís með 68,5 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Hvað, 25 kíló? 68,5. Ég kann ekki stafræði, sko. Ekki líka þessi? 67,5 pluss kíló. Já, 67 pluss kíló. Já.
Guðrún, 72. Vá. Skal ná þetta. 72 kíló. Stöngin er klár fyrir Evu. Þú skal koma við. Já, ok. Sér það. Þetta á miðan. It's some waffles not even sold. You can smell it. Já, upp fór það. Hvað segir dómarar? Og það er gildlifta. 68,5. Næst á pall er Messiana Baldursdóttir með 70 kíló. Henni fylgir svo Haniem Khalid og þar eftir Signý Lára. Det är det. Stöngin er klár fyrir Messianu. Já, upp fór það. Hvað segir dómarar? Það er gildlifta! Næst á pall er Haniem Khalid með 71 kíló. Tilraun til Íslandsmet. Mínus 63 kíló, Söp Junior. Henni fylgir svo Signý Lára og þar eftir Ívar Máni. Ég kann 70 pluss 1. Já. Åh, nej. Stöngin er klár fyrir Haniem. Koma svo tilraun til Íslandsmets. Gefið henni smá hvatningu. Är det Sessi höjd? Hætt. Ja. Nei. Detta. Já, þetta er mitt. Já, fyrst hjá Jóni. Og það er gildlifta. Næst á pall er Signý Lára með 80 kíló. Henni fylgir svo Ívar Máni og þar eftir Trausti. Stöngin er klár fyrir Signý. Kom lätt så.
Já, uppborða, hvað segja dómarar? Gild lyfta. Næstur á pall Ívar Máni með 102,5 kíló. Honum fylgir svo Trausti og þar eftir Daniel Örn. Stöngin klár fyrir Ívar. Já, uppborða hjá drengnum. Hvað segir dómarar? Og það gild lyfta! Næstur á pall Trausti Traustason með 125 kíló á stönginni. Honum fylgir Daniel Örn og þar eftir Davíð Þór. Stöngin klár fyrir Trausta. Já, uppborða. Og það gild lyfta hjá dómarunum. Næst það Daniel Örn Sigurðsson með 127,5 kíló á stönginni. Honum fylgir Davíð Þór og þar eftir Stefán Orri. Stöngin klár fyrir Daniel. Koma þannig, vera grimmur. Kom Dani, alveg að seinast. Kom Dani, skýrja. Almennilega. Þetta enda upp yfir, koma. Koma. Já, skýrja. Og kera! Já. Og það gild lyfta hjá Daniel. Næstur á pall Davíð Þór með 142,5 kíló. Honum fylgir Stefán Orri og þar eftir Þórður Skjaldberg. Stöngin klár fyrir Davíð Þór.
Já, upp fór það. Hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta! Næstur á pall er Stefán Orri með 150 kíló. Honum fylgir svo Þórður Skjaldberg og það er eftir Benóni. Stöngin er klár fyrir Stefán. Grimmur. Ja. Þú múrt það fyrir. Já, skýtja. Já, upp fór það. Hvað segir dómarar? Og það er gild lyfta fyrir Stefán. Næstur á pall er Þórður Skjaldberg með 167,5 kíló. Honum fylgir Benóni og það er eftir Magnús Dreki. Hvað þig? 167,5 kíló fyrir Þórð. Stöngin er klár fyrir Þórð. Koma, Grimmur. Ekkert mál. Engin þyngd fyrir þig. Koma. Og það er gild lyfta hjá Þórði. Næstur á pall er Benóni með 173 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Eftir honum kemur Magnús Dreki og þar eftir Vignir Jóhannesson. Hundra 73 kíló. Þetta er tilraun til Íslandsmet, við skulum hvetja drenginn vel á eftir. Stöngin er klár fyrir Benóni. Because it's not connected to anything. I'm just saying, I'm not telling you. Huh? Oh, you still count? Is that because they're disconnected? Já, létt var það. Hvað segir dómarar? Já, það er gild lyfta. Það er Íslandsmet í húsi á Benóni. Næstur á pall er Magnús Dreki Dagbjörnsson með 175 kíló. Honum fylgir Vignir Jóhannesson og þar eftir Róbert Guðbrandsson.
Stöngin er klár fyrir Magnús Drega. Það er ógildist það kemur næst. Næstur á pall er Vignir Jóhannesson, 182,5 kíló. Honum fylgir Róbert Guðbrandsson og þar eftir Kjartan Ingi Jónsson. Nei, það eru bara venjur. Stöngin er klár fyrir Vignir. Koma Vignir. Engin veikt. Oh, yeah. That's how it works. Grimmur! Já, fyrst létt hjá honum, hvað segja dómarar? Og það er gildlyfta hjá Vigni. Næstur á pall er Róbert Guðbrandsson, 187,5 kíló. Eftir honum kemur Kjartan Ingi og það er eftir Alexander Örn. Hundrað 87,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Breiðbert. Koma, Big Rob! Fyrir vöfluna, Robert! Koma! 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 Fyrst létt. Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Og það er gildlyfta! Næstur á pall er Kjartan Ingi Jónsson með 190 kíló á stönginni. Honum fylgir svo Alexander Örn og þar eftir Stefán Gunnlaugur. Stöngin er klár fyrir Kjartan Inga. 190 kíló á stönginni. Eins og glussatjakkur. Og það er gildlyfta! Næstur á pall er Alexander Örn með 202,5 kíló.
Honum fylgir Stefán Gunnlaugur og svo Elva Katrín. Þetta þarf hugmynd til að þetta gerist. Þetta nokkur ára, sko. Sigurður náttúrulega á þingum og allstað, þannig að það auðvelt fyrir hann að... Stöngin klár fyrir Alexander. 202 kíló á stönginni. Þetta er efstir sem er núna palli. Það telur svona. Það er langt tíma, sko. Hann er nummer 9 þá. Rétt svo. Og Davíð nummer 11. Hann er cirka nummer 9. Cirka 9 undan Kristján. Og 11 undan Davíð. Það er ekki rétt talið. Já, sko reynilega í hollinu, Elva Katrín byrjar. Já, við fór það. Hvað segir dómarar? Það er gild lyfta hjá Alexander. Næstur á pall er Stefán Gunnlaugur með sömu vigt, 202,5 kíló. Honum fylgir svo Elva Katrín og þar á eftir Guðrún Ásgeirsdóttir. Stöngin er klár fyrir Stefán. Rétt svo. Já, létt var það. Það er gild lyfta fyrir Stefán. Næst á pall er Elva Katrín með 57,5 kíló. Núna er þriðja umferð að byrja, þannig að núna þurfa allir að hvetja vel með hverju lyftu. Fimmtíu og 7,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Elvu. Gefur henni góða kvæningu. Kom Elva! Well, what Alexander comes out, That's why he set that number, you know? Well, then why is he doing 208 here? Það er nóg inni, kemur næst. Góðu bardagi. Næst á pall er Guðrún Ásgeirsdóttir með 72,5 kíló. Eftir henni kemur Hanjem og þar eftir Eva Dís. Stöngin er klár fyrir Guðrúnu. Koma svo hvetjan áfram. Koma, fyrstlétt. Engin veikt. Koma svo ekkert mál.
Are you kidding me? She changed. Já. Já, bara taka. Ó, já. Þú ert miklu betra. Vel gert, Gildlifta. Næsta pall er Eva Dís með 74,5 kíló. Tilraun til Íslandsmet. Breyting. Já, ég skil. Fyrir hvað? Eva? Vá. Var það að breyta Eva Dís? Núna? Það er breyting. Breytisröðin þá bara? Breytisröðin, já. Það er þá Hanjem sem er næst með 75 kíló. Já. Sem tilraun í Íslandsmet. Sem er líka tilraun til Íslandsmet. 75 kíló. Hanjem Khalid. Og Eva Dís er breyting. Og þessi eru, já. 30. Já. Hanjem Khalid. Ok, já, hérna. Ok, svo. Ég held að mætti ekki með svona 74 var. Áður en það er búið að hlaða. Áður er búið að hlaða. Stöngin er klár fyrir Hanjem. 75 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Koma svo, hvetja hann áfram. Þetta er tilraun til Íslandsmets. Koma. Engin veikt. Já, upp fór það, hvað segir dómarar? Og það er Gildlifta, Íslandsmet! Næsta pall er það Eva Dís með 75,5 kíló. Og hún ætlar að reyna að bæta Íslandsmetið. $75,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Evu Dís. Tilraun til bætingar á Íslandsmeti. Ekki fórað upp núna. Næsta pall er Messiana Baldursdóttir með 75,5 kíló. Sama vikt. Og þetta er tilraun til Íslandsmets í mínus 84 kíló að sub-junior. Stöngin er klár fyrir Messiana. Messiana, skítlétt! Ríkaleg, koma! Já! Skítlétt fyrir þig. Spenna sig vel, koma.
Og upp fór það, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta, Íslandsmet, -8 verðagilafloki. Næst á pall er Signý Lára með 85 kíló. Eftir henni kemur Ívar Máni og þar eftir Trausti. Do you think he actually wants this, or do you think he'll try to go higher? I know they're not in the same level. Well, I don't know. but I guess they could always still go to. What is that? Stöngin er klár fyrir Signý. 85 kíló. Koma! Góð spennu bara, koma! Þessi niður! Negla þetta! I mean, that is 3 kilo difference. Koma! Já, koma sér vel fyrir, draga fætur niður. Skýtlega! Góð barátta en ekki fór upp í dag. Næst á pall er Ívar Máni Hrannarsson með 105 kíló. Honum fylgir svo Trausti Trausta og svo Daníel Örn. Stöngin er klár fyrir Ívar. Koma svo Hveitadrengin áfram. Tökum hæðatjekki og búin að vera áður fyrir verðlaunahaldið. Ok. Ertu með kortið með þér? Já. Hvað samloku viltu? Keypti bara eitthvað hellingan aflökum. Bara kaupa 10 stykki? Bara pepperoni ristum. Bara 10, 15 stykki? Þetta er eitthvað pinnum þessu? 9, 3 stykki. Ekki var það í dag. Næstur á pall Trausti Trausta með 132,5. Eftir honum kemur Daníel Örn og svo Davíð Þór. Stöngin er klár fyrir Trausta. Upp fór það, hvað segja dómararnir? Gild lyfta. Ógild, gild. Gild. Ógild, ógild lyfta. Fór svo svart með hann yfir. Næst á pall er Daníel Örn með 135 kíló. Honum fylgir svo Davíð Þór og svo Stefán Orri. Stöngin er klár fyrir Daníel Örn. Koma, almennilega. Ok, koma. Þessi niður.
Unnið þetta. Já, koma. Já, þannig, koma. Ok! Já, upp fór það, hvað segja dómarar? Og það er gild lyfta! Næst er að Davíð Þór með 147,5 kíló. Eftir honum kemur Stefán Orri og svo Þórður. Stöngin er klár fyrir Davíð. Koma svo, hvetja mannin. Koma. But it connects to this one. This computer connects. Jæja, ekki fór upp í dag, en kemur næst. Næsta dagskrá er Stefán Orri með 157,5 kíló. Eftir honum kemur Þórður og svo Magnús Dreki. Stöngin er klár fyrir Stefán. 157,5 kíló. Munaði litlu. Það kemur næst. Næstur á pall er Þórður Skjaldberg með 170 kíló. Eftir honum kemur Magnús Dreki og svo Benóni. Er það gilt eða? Ógilt. Huh? You're unlucky today. Just burn it all down. Stöngin er klár fyrir Þór. Ógilt lita, kemur næst. Næstur á pall er Magnús Dreki með 175 kíló. Eftir honum kemur Benóni og svo Vignir. Stöngin er klár fyrir Magnús, 175 kíló. Kemur næst.
Næsta pall Benoni með 180 kíló. Önnur tilraun til Íslandsmets. Eftir honum Vignir og svo Kjartan Ingi. Stöngin klár fyrir Benoni. Og svo, þetta. Grimmur. Já, uppborða. Og það gild lyfta! Íslandsmet. Næstur á pall Vignir Jóhannesson, 192,5 kíló. Eftir Vigni svo Kjartan og þar eftir Róbert. Stöngin klár fyrir Vignir. Koma, engin veikt. Koma, Vignir. Koma svo. Engin veikt. Já, uppborða, hvað segja dómarar? Það gild lyft á Vigni! Næstur á pall Kjartan Ingi Jónsson með 200 kíló. Eftir honum kemur Róbert og svo Stefán. Kjartan Ingi Jónsson. Það flög upp bara hjá hann. Rosaði upp. Já, heldur betur. Stöngin klár fyrir Kjartan. Uppborða, hvað segja dómarar? Og það gild lyfta! Já. Næstur á pall Róbert Guðbrandsson með 202,5 kíló. Eftir honum kemur Alexander og Stefán Gunnlur lokar mótinu. Koma Breibert! Það 202 kíló! 202,5. Þið vitið hvernig þetta Stöngin klár fyrir Breibert! Koma Big Rob! Koma Róbert! Mr. Big Rob!
Kemur næst, Robert. Kemur næst. Tekur hann núna? Næstur á pall Alexander Örn Kánason með 208 kíló. Og ég benda á það að búnaðarmótinu seinkar til 3. Alexander ætlar 208 kíló, Íslandsmeistarinn. Og búnaðarmótinu seinkar til 3. Okay, yeah. Well, no one won that one. Það er 208 kíló, Íslandsmeistarinn hjá Alexander Örn. Mr. 208. Stöngin klár fyrir Alexander. Koma Íslandsmeistarinn. Engin veikt. Kom Alexi. Koma. Engin veikt. Engin veikt. Kom Alex! Já, uppfórða, hvað segir dómarar? Og það gildlukta! Það Íslandsmet! Og næstur á pall og lokamótinu Stefán Gunnlaugur Jónsson með 211 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Já, 210 pluss 1 kíló. Og hvet ég manninn hressilega. Stöngin klár fyrir Stefán. 211 kíló. Íslandsmeistarinn. Koma! Koma svo! Íslandsmet! Ekkert mál! Munaði litlu, það kemur upp næst. Heiðarleg tilraun. Við ekki beitt í verðlaunarafhendingu að taka mælingar fyrst. Við erum búin að Færa rekkan, taka mælingar og svo verðlaunarafhendingu. Það er nokkra mínútur í verðlaunarafhendingu. Færa rekkan, taka hæðina bara hérna einhverstaðar. Kvitt á þeim í klára. Það hér. Og hér. Og hér. Getið fengið alla búnaða keppendur til að koma og fara að taka hæðir á rekkanum.
Já, fyrir. Ég vil benda öllum á, það eru gómsætar vöfflur í sölu hérna hjá okkur. Það verður ekki betra en þetta, það eru rjúkandi heitar. Já. Ég held að þeir ætla bara að færa rekkan aðeins. Já, ok. Róbert var með það á reynu. Jú, ég er mótsaldari. Hvað er að hvita? Hérna. Þú að taka það, Siggi? Þeir eru að færa rekkan til að geta gert það meðan velna eftir ekki gangi. Jæja. Já. Ég er með pepperoni taco líka, ég er með róstur líka. Nei, það er fínt. Það er ekki verið í mæknum.
Upp á pall. Verðlaunaafhendingin er að hefjast. Alla keppendur upp á pall, takk fyrir. Ja, takk fyrir. Bara akkord á þessu standi, þetta er flott. Já, þið eru mjög mörg. Já, hún er bara ein í mín 72 massa tímur. Já, býtu, já, 52 tímur. Allir keppendur komnir? Er ekki flest allir keppendur komnir? Það er nokkur á leiðinni. Herru, byrjum þetta bara. Við lesum þetta bara upp eftir hollunum. Í mínus 52 kíló flokki Masters 2 kvenna. Í fyrsta sæti Margrét Valdemarsdóttir með 52,5 kíló. Mínus 52 kíló flokki Masters 2. Þarna fannst peningurinn. Flamingu.
Næst það mínus 57 kíló, Masters 1 kvenna. Í fyrsta sæti Rebekka Silvía Ragnarsdóttir með 65 kíló. Og svo í mínus 57 kíló, Masters 4 var Dagmar Agnarsdóttir með 41 kíló. Hjálmar. Hamingju. Í mínus 63 kílóa, Masters 3 var það Edda Magnúsdóttir með 40 kíló. Fyrsta, annað, þriðja sæti. Fyrsta, annað, þriðja sæti. Nú græði þrjá palla. Hann minni pallur. Og svo það í mínus 69 kíló flokki, Masters 1, var það Ragnheiður Sigurðardóttir með 93 kíló. Og svo það þá mínus 69 kíló flokkur í Masters 2, var Sigurður Ásthildur Andersen með 67 kíló. Næst það mínus 76 kíló flokkur, Masters 1. Það var þá Hrefna Rósa með 65 kíló. Í fyrsta sæti. Þá var það mínus 76 kíló flokkur, Masters 2. Í öðru sæti var það Ólöf Rós með 60 kíló. Og í fyrsta sæti var það Sigríður Snorradóttir með 76 kíló. Næst það mínus 76 kíló flokkur, Masters 3. Þar við fyrsta sæti Elsa Pálsdóttir með 65 kíló. Svo var það mínus 84 kíló flokkur, Masters 1. Í öðru sæti þar með 70 kíló var Brynhildur L. Björnsdóttir. Og í fyrsta sæti, 84 kíló mínus Masters 1 með 85 kíló var Ásta Margrét Heimisdóttir. Í mínus 84 kíló flokki Masters 2, í fyrsta sæti þar var Þórunn Brynja Jónasdóttir. Í plus 84 kíló flokki Masters 1, í öðru sæti með 67,5 kíló var Sigríður Sigurjónsdóttir. Og í fyrsta sæti, 84 kíló flokki plus Masters 1 var engin annar Lára Bógey. Og í 84 kíló plus flokki Masters 2 í öðru sæti með 92,5 kíló var Laufey Agnarsdóttir. Og í fyrsta sæti, 84 kíló plus flokki Masters 2 með 110 kíló var Guðný Ásta Snorradóttir.
Þá er það 57 kíló flokkur opinn kvenna. Í fyrsta sæti þar með 80 kíló var Kristrún Sveinsdóttir. Og í mínu 69 kíló flokki í opnum í fyrsta sæti þar er Ragnhildur Martinsdóttir með 87,5 kíló. Næst er það mínu 76 kíló flokkur opinn. Í þriðja sæti þar með 50 kíló var Heiða Mist Kristjánsdóttir. Og í öðru sæti með 80 kíló var María Bára Arnarsdóttir. Og í fyrsta sæti með 95 kíló var Alexandria Rán. Og 95 ekki gild? Nei, það var ekki gild. Hún var ekki gild. Hún var ekki gild, já, ok. Það er bara fyrsta sem er gild. Það er smá vitlaus á ritaraborðinu, en þú er samt að fyrsta sæti. Ekki þess. Jú. Það var að pluss 84 kíló flokkur opinn. Í fyrsta sæti þar með 52,5 kíló Máni Dögg Björgvinsdóttir. Þá er það mínu 74 kíló flokkur Sub Junior. Í fyrsta sæti þar með 67,5 kíló Guðmundur Logi. Þá er það mínu 74 kíló flokkur Masters 2. Í fyrsta sæti þar með 103,5 kíló Hjalti Helgason. Mínu 74 kíló flokkur Masters 2. Næst er það mínus 83 kíló flokkur Sub Junior. Fyrsta sæti þar Svanur Bergvins Guðmundsson 138 kíló. Næst er það mínus 83 kíló flokkur Masters 3. Fyrsta sæti þar Ólafur Sveinsson 115 kíló. Það er dreinflokkin með fjórum í. Næst er það mínus 93 kílóa Sub Junior. Í þriðja sæti er Árni Stefán Bergmann með 107,5 kíló. Og í öðru sæti Einar Ingi Jóhannsson með 117,5 kíló. Er Einar farinn úr húsi? Stjörnunni. Já. Og svo í fyrsta sæti í mínus 93 kíló af Sub Junior er Helgi Krisberg Ólafsson með 132,5 kíló.
Næst er það mínus 93 kíló, Masters 2. Fyrsta sæti þar, Benóni Benónusson með 140 kíló. Og mínus 120 kíló, Sub Junior með fyrsta sæti með 122,5 kíló, Adam Sami. Þá er það mínus 63 kílóa Sub Junior kvenna í öðru sæti með 68,5 kíló, Eva Dís Valdemarsdóttir. Og í fyrsta sæti mínus 63 kíló Sub Junior með 75 kíló er Hanim Khalid. Þá er það mínus 69 kílóa Sub Junior kvenna í fyrsta sæti þar með 72,5 kíló, Guðrún Ásgeirsdóttir. Í mínus 84 kíló Sub Junior kvenna í fyrsta sæti þar með 75,5 kíló, Messiana Baldursdóttir. Í mínus 83 kíló Junior kalla í fyrsta sæti þar Ívar Máni Hrannarsson með 102,5 kíló. Og í mínus 83 kíló Masters 1 í fyrsta sæti þar Trausti Traustason með 125 kíló. Í mínus 93 kíló flokki opnum, fyrsta sæti þar með 150 kíló, Stefán Orri Eyþórsson. Junior, ekki Sub Junior, hann kemur eftir. Hvar var ég? Mínus 93 kílóa, Masters 1, fyrsta sæti þar, Davíð Þór með 142 kíló. Í mínus 105 kíló flokki opnum í öðru sæti með 135 kíló, Daniel Örn Sigurðsson. Og í fyrsta sæti í mínus 105 kíló flokki opnum með 208 kíló er Alexander Örn Kárason. Í mínus 105 kíló flokki juniors, í öðru sæti þar með 167,5 kíló, Þórður Skjaldberg. Mínus 105 junior. Og í fyrsta sæti með 180 kíló, Benóni Helgi Benónísson.
Og í mínus 120 kíló flokki opnum, í fyrsta sæti 192,5 kíló, Vignir Jóhannesson. Í plus 120 kíló flokki opnum, í fyrsta sæti með 202,5 kíló, Stefán Gunnlaugur Jónsson. Í plus 120 kíló flokki junior, í öðru sæti með 170 kíló, Magnús Tryggi Dagbjörnsson. Og í fyrsta sæti 120 plus kíló junior, Róbert Guðbrandsson. Á. Það að taka myndir? Það niður með ykkur. Og í plus 120 kíló flokki Masters 1, í fyrsta þar með 200 kíló, Kjartan Ingi Jónsson. Og í mínus 63 kíló junior kvenna, í fyrsta sæti þar með 52,5 kíló, Elva Katrín. Og í mínus 76 kíló flokki junior, í fyrsta sæti þar Signý Lára Kristjánsdóttir með 80 kíló. Það var að stigabikarnir næst. En núna skil ég ekki, sko. Ég byrja bara á masterkonum. Masterkonum, master 1 eða bara almennt? Það er bara master. Já. Sigurverði. Stigabikar, já. Sigurverði stigabikars, masters kvenna er engin annar en Guðný Ásta Snorradóttir. Með 78,35 stig. Hún fær bikar og gjöf frá maxeffort.is. Og næst er það Sub-Junior kvenna. Sigurverðin þar er Hanim Khalid með 63,93 kíló. Það stigabikar og gefa pakka frá maxeffort.is. Næst er það Junior kvenna. Sigurverð þar er Signý Lára með 62,77 stig. Og næst er það opið flokkur kvenna. Það er Kristrún Sveinsdóttir með 74,89 stig. Næst er það Masters Kalla. Það er Kjartan Ingi Jónsson fyrstaði með 76,48 stig. Jú. Næst er það Sub-Junior Kalla og það er engin annar Svanur Bergvin Guðmundsson með 72,07 stig. Næst er það Junior Kalla. Það er Benóni Helgi Benónisson með 84,39 stig.
Næst eru opinflokkur karla. Það er engin annar en Alexander Örn Kárásson með 96,38 stig. Úr og ofan, sagði hann. Þá er verðlaunaftingin búin. Þetta er ekki klukkan 3 mótið. Ég byrja klukkan 3. Þá er það bara búnaðarbekkur sem tekur við klukkan 3. Takk fyrir. Hanna Jóna ætlar að koma á borðið? Já, okkur fann það einnig bara. Er hún á litlu eða stóru? Bara annarkvort. Það er Róbert, ætlar þú að fara í Róbert? Ég er bara ekki að
Frekar að finna hvað hana langar mest að gera og slá hendur á því en ekki að gera þetta mögulega. Algjörlega, já. Það er bara oft sem að gera Frankur, það er samlokur. Hérna mótna, sem það er eitthvað markið. Nei, þetta er pólitískans. Róbert, hvað gerðist í kerfið? Ég vissi það. Hvað staðist þetta fyrir konuna? Það er bara eitthvað vill á einhver staðar sem ég ætla að finna. Stoppar allt.
Rússi að byrja 1. febrúar með tíma. Það verða bæða mátum. Bæða mátum. Hálf 6. Ég man ekki, hálf 5, hálf 6. Á mánudag. Og svo hálf 6 á. Björn er á þriðjudögum, hún var með. Fyrstu byrjum. Lúsi var í landsliðinu, hún stigast kannar. Sen kappandi er rosalega gott að vita nú er þetta sér svið, þetta er ekki þetta sviðin nú er þetta alltaf sér kraftasvið það er alveg ekki geta útskipt þetta verður líka að færa þetta er bara sannleik já svo kom það COVID við eigum að njóta það var góðsvöld að hafa njóta á eftir
Það var þetta alltaf, það var kraftasýning. Það var Ég þarf að kíkja á það hlutum. Þið fara það bara alltaf að vera eitthvað einhverja. Sjá það maður. Það var.
metri. Breyti 156 þegar. Þú sleppur ekki. Þú sleppur ekki. Nei, ég veit það. Jó, ég þetta. Men megar að láta sjá sig á mótur og þetta var skemmt. Ég
skulum ekki fikta hérna. Það er henni fyrir því.
Mótið heldur áfram eftir 4 mínútur. Robbi er búið að teita kerfi. Bara ljósið. Bara ljós, ok. Stangamenn, komið ykkur á pallinn. Heyra. Mótið hefst eftir 1 mínútu. Fyrsta lyfta er 75 kíló. Brynhildur Björnsdóttir. Við varum að byrja það.
Brynhildur Björnsdóttir er fyrst á pall. 75 kíló. Nei, þeir eru að klára. Stöngin er klár fyrir Brynhildi. Stöngin er klár. Og það er gilt. Næst er það Rebekka Silvía með 75 kíló. Eftir að henni kemur Þóra Kristín og svo Ragnheiður Sigurðardóttir. 75 kíló fyrir Rebekku. Stöngin er klár fyrir Rebekku. Fáið kaldan úr af þau. Byrja aftur. Koma, skýra þér. Og það er ógild lyfta. Næst er það Þóra Kristín með 80 kíló. Eftir henni kemur Ragnheiður og það er eftir Agnes. Stöngin er klár fyrir Þóru Kristín. Já, upp voru það. Og það er gild lyfta. Næst er það Ragnheiður Sigurðardóttir með 85 kíló. Eftir henni kemur Agnes og svo Elín Melgar. Yeah. Well, these numbers are from the little stuff. Yeah. And they're very full together now. But they'll get faster. Stöngin er klár fyrir Ragnheiði. But sometimes if they fail, they just don't give it and they just assume it. I always wait until like the last minute to assume that. Já, upp voru það og það er gild lyfta. Næst er það Agnes Ýr með 110 kíló.
Eftir henni kemur Elín Melgar og svo Kolbrún Katla. Stöngin er klár fyrir Agnesi. Þetta ekki taka eftir þér. Já, við forða, físlétt og gildlifta, 3 hvít. Næst er það Elín Melgar með 112,5 kíló. Eftir henni kemur Kolbrún Katla og svo Þórunn Brynja. Stöngin er klár fyrir Elínu. Erum við hæðamælingar? Hæð er þarna, það eru... Sendur hana henni, hún hæði með hennar. Það er gildlift af Elínu. Næst er það Kolbrún Katla með 115 kíló. Eftir henni kemur Þórunn Brynja og svo Guðný Ásta. Stöngin er klár fyrir Kolbrúnu. Bang. Hvílíkur hraði. Og það er gildlifta. Næst er það Þórunn Brynja með 115 kíló. Eftir henni Guðný Ásta og svo Laufey. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Já, við fór það og það er 3 hvít, gildlifta.
Næst er það Guðný Ásta með 117,5 kíló. Þar eftir kemur Laufey og svo Björn Margeirsson. Stöngin er klár fyrir Laufey. Nei, Guðný. Fyrirgefðu. Og það er gildlifta. Næst er það Laufey með 130 kíló. Þar eftir kemur Björn Margeirsson og svo Kristjana. Stöngin er klár fyrir Laufey. Ekki voruð upp núna. Næst er það Björn Margeirsson með 140 kíló. Eftir honum kemur Kristjana og svo Davíð Þór. Stöngin er klár fyrir Björn Margeirsson. Já, við fór það. Hvað segja dómarar? 3 hvít, gildlifta. Næst er það Kristjana með 142,5 kíló. Eftir henni kemur Davíð Þór og svo Heiðar Guðjónsson. Stöngin er klár fyrir Kristjánu. Ja, þessi Björn. Já, 3 hvít, gildlifta. Næst er það Davíð Þór með 145 kíló.
Eftir honum kemur Heiðar og svo Benóný. Það eru 2 bins. Þetta er Íslandsmet og þetta líka? Nei, já, þessi er... 145, 100... En ég bara að segja þessi er Benny, þessi er Benny. Já, já. Stöngin er klár fyrir Davíð Þór. Já, létt var það hjá honum. Og það eru 3 hvít gild lyfta. Næst er Heiðar Guðjónsson með 145,5 kíló. Sem að ég giska á sig Íslandsmet í sínu flokki. 145,5. Stöngin er klár fyrir Heiðar. Rétt svo. Jæja, upp forða, hvað segir dómarar? Það eru 3 hvít gild lyfta. Næst er það Benóný Benónýsson og hann ætlar að fara í 146 kíló. 146 kíló. Og eftir honum kemur Benóný Helgi Benónýsson. Benóný Benónýsson. Ekki með Helga. Eftir honum kemur Benóný Helgi Benónýsson. Já. Eldri fyrst og yngri næst. Já, hinn er Helgi. Já. Og svo kemur Anton Haukur. Stöngin er klár fyrir Benóný Benónýsson. Þetta er Íslandsmet, jú. Já, létt var það. Og það eru 3 hvít gild lyfta. Þá er það Benóný Helgi Benónýsson með 170 kíló á stönginni. Eftir honum kemur Anton Haukur og svo Rebekka Silvía Ragnarsdóttir. Herðu, hann fyrir 150, Benny Ben eldri næst. Stöngin er klár fyrir Benóný. Já, létt í höndunum. Og það er gildlyfta, 3 hvítljós. Næst er það Anton Haukur með 170 kíló. Eftir honum kemur Rebekka Silvía og svo Brynhildur Björnsdóttir.
yfir Íslandsmyndunum Stökin klár fyrir Anton Haug. Þetta er Íslandsmet. Benan held ég fyrir 180 yngri. Þetta er ekki. Já, fyrst létt hjá honum. Það eru 3 hvít ljós. Næst er að Rebekka Silvía, hún ber 75 kíló. Eftir henni kemur Brynhildur og svo Þóra Kristín. $75 kíló fyrir Rebekku. Stökin er klár fyrir Rebekku. Já, uppforða. Hvað segir dómarar? Það eru 3 hvít gildlyfta. Næst er að Brynhildur Björnsdóttir með 80 kíló. Eftir henni kemur Þóra Kristín og svo Agnes Ýr. Stökin er klár fyrir Brynhildi. Bryndur, halda stöðu. Já, létt var þetta. Og það eru 3 hvít gildlyfta. Næst er að Þóra Kristín með 82,5 kíló. Svo kemur Agnes og svo Elín Melgar. Rebekka, það er þetta hérna met sem 93, 27, já, rétt upp í 3. Stökin er klár fyrir Þóru. Þóra næst. Já. Já, fyrst létt var það. Hvað segir dómarar? Það eru 3 hvít ljós að sjálfsögðu. Næst er Agnes Ýr með 117,5 kíló. Svo kemur Elín og þar eftir Þórunn Brynja.
aðeins innan fótboltavellinum. Já. Já, það er það. Stöngin er klár fyrir Agnesi. Hún var svo að keyra á þetta. Láta nákvæmlega eins, koma. Grimm á þetta, góð spennu. Koma svo. Koma. Já. Létt í höndunum. Góð spennu. Grimm. Jæja, við fórum það. Og það er 2 hvít gild lyfta. Næst er Elín Melgar með 120 kíló. Þar eftir kemur Þórunn Brynja og svo Guðný Ásta. Stöngin er klár fyrir Elínu. Og spenni í þetta. Inspiration fyrir krakkana smá. Já, við fórum það. Það eru 3 hvít gild lyfta. Næst er Þórunn Brynja með 120,5 kíló, tilraun til Íslandsmets. $120,5. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Tilraun til Íslandsmets. Koma. Enn eitt metið í vasan. Koma svo. Já. Hafði ekki mikið fyrir þessu. Það eru 3 hvít gild lyfta. Nýtt Íslandsmet í húsi. Næst er Guðný Ásta með 122,5 kíló. Þar eftir kemur Kolbrún Kalla og svo Laufey. Stöngin er klár fyrir Guðnýju. Já, ég létt var það.
Og auðvitað 3 hvít ljós gildlyfta. Næst er það Kolbrún Katla með 125 kíló. Eftir henni kemur Laufey og svo Björn Margeirsson. Já, þetta Íslandsmet. Stöngin er klár fyrir Kolbrúnu. Góða spennu. Vantaði vitana, koma. Já. Létt var það nú hjá henni. Og auðvitað 3 hvít ljós. Það er ekkert annað í boði hér. Næst er það Laufey með 130 kíló. Eftir henni kemur Björn Margeirsson og svo Heiðar Guðjónsson. Stöngin er klár fyrir Laufey. Og það eru 3 hvít auðvitað. Næst er það Björn Margeirsson með 145 kíló sem er tilraunað Íslandsmeti. Eftir honum kemur Heiðar Guðjónsson og svo Davíð Þór. $145 kíló. Ég bæði að kíkja á röðina þegar það eru 3 með sömu tölur í síðustu. Já, hérna. Nei, með 25. Stöngin er klár fyrir Björn. Nei, þessi er í annað. Svo 2. Ó, þessi er 3. Er þetta röðin svona? 9, 12, já, gegnum þess er... Agnes, Elín, Þóra. Já, gegnum þessum númerum. Ok, já, bíða smá. Þvílík barátta, ekki fór upp núna, það er næsta tilraun eftir. Næst er það Heiðar Guðjónsson með 146,5 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Þetta var Íslandsmeti mastur í einu, þannig að þetta er bæting og mastur. Já, ok. Þetta er í single-luft. Já. $146,5. Það er Guðni. Nei.
hún ætlaði að breyta. Stöngin klár fyrir Heiðar Guðjónsson, 146,5. Það er bæting á Íslandsmeti. Ekki lengra þar. Þessi Björn. Já, við fórum það hjá honum. Og það eru 3 hvít ljós. Það er Íslandsmet á kallinn. Næst er það Davíð Þór með 150 kíló sem að mér skilst að sé líka bæting á Íslandsmeti. 150 kíló. Eftir honum kemur Benóni Benónsson, eldri. Og síðan kemur Kristjana. Stöngin er klár fyrir Davíð. Já. Og það er heldur betur gildlifta 5 kíló bæting á meti. Næst er það Benóni Benónsson með 150 kíló. Stöngin er klár fyrir Benóni. Þetta er bæting á Íslandsmeti. Já, metin falla hérna. 3 hvít, en ekki hvað. Næst er það Kristjana með 150 kíló. 150 kíló. Eftir henni kemur Anton Haukur og svo Benóni Helgi Benónísson. Stöngin er klár fyrir Kristjánu. En eldri fyrir 150. Var hann ekki að taka 150? Það var að taka 150. Ég herði 155 ekki, 55. Já, við fórum það. Það eru 2 hvít, það er gildlifta. Maður biður ekki meira. Næst er Anton Haukur með 175 kíló. Eftir honum kemur Benóni Helgi og svo Rebekka Silvía. Stöngin er klár fyrir Anton.
Já, drengurinn hafði ekkert fyrir þessu. Og það eru 3 hvít. Næst er það Benny Helgi með 180 kíló. Eftir honum kemur Rebekka Silvía, svo Brynhildur. Stöngin er klár fyrir Benoni. Oh, wow. Já. Hann hefur ekkert fyrir strenguna að gildlifta. Næst er það Rebekka Silvía með 83 kíló. Tilraun að Íslandsmeti. Eftir henni kemur Brynhildur og svo Þóra Kristín. Áttatíu og 3 kíló. Það er 190. Það held ég að það. Stöngin er klár fyrir Rebekku. Jæja, ekki hafa það núna. Næst er það Brynhildur með 85 kíló. Eftir henni er svo Þóra og þar eftir Agnes. Stöngin er klár fyrir Brynhildi. Ekki að fóra núna, það fer upp næst. Þá er það Þóra Kristín með 87,5 kíló. Eftir henni er Agnes Ýr og svo Elí Melgar. Stöngin er klár fyrir Þóru.
Já, skaust upp hjá henni. Auðvitað 3 hvít eins og raketta. Þá það Agnes Ýr með 125 kíló. Eftir henni Elín Melgar og svo Þórunn. Stöngin klár fyrir Agnesi. Koma. Físlétt. Ekkert sloppin, koma! Inn á þetta! Möp. Koma! Stjórna þessu! Spennu! Fara á móti, koma! Já, öryggið uppmálað, 3 hvít, gulllyfta. Næst Elín Melgar með sömu vikt. 125 kíló. Eftir henni kemur Þórunn Brynja og svo Kolbrún Katla. Stöngin klár fyrir Elínu. Frekar þetta en þú. Og eru þetta brotið fleiri en þú. Koma, fyrstlétt. Koma, spennu! Já, við fórum það, hvað segja dómarinnir? 2 rauð. Kraftur var allir staðar. Þá næst Þórunn Brynja með sömu vikt, 125 kíló. Eftir henni kemur Kolbrún Katla og svo Guðný. Stöngin klár fyrir Þórunni. Og þetta tilraun á bæting á Íslandsmeti. Já, við fórum það, hvað segja dómarinnir? Það eru 3 rauð. Ríkaleg. Næst Kolbrún Katla með 132,5. Eftir henni það Guðný Ásta og svo Laufey. Stöngin klár fyrir Kolbrúnu. Þetta hafa þetta fyrstlétt. Engin vikt. Koma.
Þetta er herslumunur upp á þarna, en stránkeiðalegt. Næst er það Guðný Ásta með sömu vikt, 132,5 kíló. Eftir henni er það Laufey og svo Björn Margeirsson. Stöngin er klar fyrir Guðný. Stöngin er klar. Því miður ógild lista, en vantaði ekki mikið upp á. Næst er það Laufey Agnarsdóttir með 135 kíló. Eftir henni kemur Björn Margeirsson og svo Heiðar Guðjónsson. Stöngin er klár fyrir Laufey. Koma svo, hrikalega létt. Kom svo Laufey, hrikaleg. Koma. Vá, spenna sig. Já, upp fór það. Og 3 hvít gild lyfta. Frábært. Næst er það Björn Margeirsson með 145 kíló. Hann ætlar að reyna aftur við bætingu á Íslandsmeti. Eftir honum kemur Heiðar Guðjónsson og svo Davíð Þór. 145 kíló. Stöngin er klár fyrir Björn. Koma Bjössi, Íslandsmet. Já, upp fór það. Hvað segja dómararnir? Hafa 3 rauð. Stránkeiðaleg tilraun. Næst er það Heiðar Guðjónsson með 150,5 kíló. Tilraun á Íslandsmeti. $150,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Heiðar. Tilraun að Íslandsmeti.
Ekki fóruð upp núna, 3 rauð. Næst er að Davíð Þór með 155 kíló. Eftir honum kemur Benóni Benónusson og svo Kristjana. Já, það ekki. Stöngin er klár fyrir Davíð Þór, 155 kíló. Ekki að fóra upp núna, en kemur næst. Þá er að Benóni Benónsson, 155 kíló á stöngina. Nýtt Íslandsmet. Stöngin er klár fyrir Benóni. Bæting á Íslandsmeti. Já, fyrslegt var þetta hjá honum og var auðvitað 3 hvít. Það er nýtt Íslandsmet á kallinn. Næst er að Kristjana með 155 kíló. Stöngin er klár fyrir Kristjánu, 155 kíló. Því miður ógætleikta, en heiðarleg tilraun. Næst er að Benóni Helgi Benónisson með 190 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Benóni, 190 kíló. Já, það er allt létt fyrir þessum dreng. Það eru 3 hvít ljós. Næst er Anton Haukur, líka með 190 kíló. Og þetta er síðasta lyfta dagsins. Hvað gerðist hérna? 190? Þetta var 180 sko, þetta var aldrei 190. Þetta er náttúrulega síðast öfgar sko. Var það ekki 190? Það er ekki hægt að lækka. Nei. Stöngin er klár fyrir Anton, 190 kíló. Ok, þegar við vorum við þess að...
Okay. Koma svo Anton, klára mótið með stíl. Ríkalega baróttu, koma svo, 190 kíló. Já. Því miður ógillifta en stráka eðla tilraun. Þá er mótið búið í dag. Verðlaunahafning fer fram eftir smá stund. Aftur að reikna stigin.
Got that green, super strange. I can fly it one week ago, but I can fly it back to their green. Obviously speelt het wel. I'm on it too.
Have you played motherfucking epic motherfucking play? Have you motherfucking played? It ain't like the end. Okkur náum við aftur í sundur. Já, Hear me out. Come in. On top of the boat. Já, það hefur verið standa í önnur áhendingu.
Jæja, við byrjum þetta. Getið fengið keppendur fyrir aftan rekkan, fyrir framan Breiðabliksfánann. Alla keppendur. Kolbrún. Eru þetta ekki allir keppendurnir? Jæja, ég verið það. Lexi og Egill, þið tilbúnir? Í mínus 57 kíló flokki Masters 1. Í fyrsta sæti með 75 kíló er Rebekka Silvía Ragnarsdóttir. Og í mínus 69 kíló flokki Masters 1 í fyrsta sæti þar með 85 kíló Ragnheiður K.R. Sigurðardóttir. Og hún er heldur ekki á svæðinu. Þetta stendur 63 kíló M1 á penninum. Já, breytingin ég hafa komið seint. Það er láta hann hafa 63. Það gæti verið að stendur mínus 63 kíló M1 á penninum. Það er ekki penning fyrir það, 63 M1. Peningurinn fannst. Woohoo! Þá er það mínus 69 kíló, opið flokkur í fyrsta sæti þar með 120 kíló, Elín Melgar Aðalheiðardóttir. Þá er það mínus 84 kílóa Masters 1 í öðru sæti þar með 80 kíló Brynhildur L. Björnsdóttir. Og þá er það mínus 84 kíló flokkur Masters 1 í fyrsta sæti með 87,5 kíló Þóra Kristín Hjaltadóttir. Þá er það mínus 84 kíló Masters 2 í fyrsta sæti þar með 120,5 kíló Þórunn Brynja. Þá er það pluss 84 kíló flokkur opinn í þriðja sæti þar er Kolbrún Katla með 125 kíló. Og í öðru sæti með 125 kíló Agnes Í. Rósmundsdóttir. Og í fyrsta sæti með 150 kíló Kristjana M. Steingrímsdóttir. Þá
Þá er það plus 84 kg flokkur Masters 2. Í öðru sæti þar með 122,5 kg Guðný Ásta Snorradóttir. Og í fyrsta sæti með 135 kg Laufey Agnarsdóttir. Þá er það mínus 74 kg flokkur karla. Í fyrsta sæti þar með 140 kg Björn Margeirsson. Þá er það mínus 83 kg Sub Junior. Fyrsta sæti þar með 175 kg Anton Haukur Þorlindsson. Þá er það mínus 93 kg Masters 1. Í fyrsta sæti þar með 150 kg Davíð Þór Penalver. Og í mínus 93 kg Masters 2 í öðru sæti Heiðar Guðjónsson með 146,5 kg. Og í fyrsta sæti með 155 kg Benóný Benónýsson. Og þá er það mínus 105 kg flokkur karla junior. Í fyrsta sæti þar með 190 kg Benóný Helgi Benónýsson. Þá eru verðlaunapeningarnir búnir, þá eru bikarnir næst. Nei, það er hættið. Þá eru stigabikarnir næst. Master karla. Með 52,11 stig. Benóný Benónýsson. Það var bikar og gjafapakka frá maxeffort.is. Næst er það Sub Junior karla með 62,83 stig Anton Haukur Þorlindsson. Næst er það Junior karla með 62,09 stig er Benóný Helgi Benónýsson. Og næst er það opinn flokkur karla með 54,61 stig Björn Margeirsson. Næst er það Master kvenna með 66,25 stig Laufey Agnarsdóttir. Næst er það Open kvenna og það er með 70,51 stig Kristjana M. Steingrímsdóttir. Masters kvenna ekki? Ekki Masters kvenna? Nei, tjók, það er búið. Það er ekki junior eitthvað. Þá eru búið að afhenda öll verðlaun. Bara þakka ykkur fyrir gott mót. Þakka sérstaklega stangamönnum og dómurum fyrir. Takk og bless. Takk og bless, verið hress, ekki stress.
Hérna því að þú sagði 125,5 að ég hef tekið það, ég held að það hefur 125. Ertu með að skráða einhvers staðar miðana? Á hvað segir þú? Kópi. Já, á lítið mál, bara hamingju. Það er skráð 122,5 hér allavega.